Ake fa mantegna iva mandry tsara tô tsy de hita tsara. Ma iva keo e. Ary tsy GM zala. Ouais, quand il faut tsara e. Ino mana fitavy am'tanagna ma zany? Oa, tsy GM, karakory ana zay tsy azo resaka fahamo. Hoanao, kung mbala mitôka, zako ro tsy azo, kung mbala mitôka. From nakalasa, welcome to stopping number 1. Sorta na Manjiro kare sa pagpas. Welcome matunga. Stopping tap. Number 1 volunis. Dika zany tunga direta pisa from nakaya. Wa mande wa asli fiaka. Man sa tagbabli na Wa mande wa mission e vita madidila ule. Lang natin. Tena vita madidila manano maling e. Nadira tungarara. At mila is malaki mengi. Madame la tutina kana fatis madame ele. Mikael Zidjian. Kami Bella. Tina quiz vida na Zidjian. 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 Bye bye and away. I'm just so holy. Bye bye and away. Faz a favori. Sileran vôly baka za aminao io e miangavy aminao za mba reso fifonako e volamena latsaka andengy zegny ingiagna vao meka mampiasa saigny diany tsy robaka loza fitsegny magnitsy saraka aminao zavadiko e fa ny fakapagna mandalo io tsy magnindro e ke manomboko niany za iova iaradalagna aminao fô vitsiky miaraka antely miaro manomboko niany za agnova je aiditrina kafa tsy ho isy efave mandeha miaza viavy zala fa tsy ataoko savary taba tsoferagna manjary soratra tsy evaky Tina quiz vida na Zidjian. Tina quiz vida na Zidjian.
Modern Gas.